Ojupi hikuái Jerusalén rapére ha Jesús oho henonderãkuéra, ha umi hemimbo'e py'a angekóipe, ha umi ohóva hapykuéri kyhyjepópe. Omoha'eño umi 12 ha oñepyrũ omombe'u umi mba'e ojehútava ichupe ha he'i, Péina niko jajupi jahávo Jerusalénpe, ha kuimba'e ra'y ho'áta pa'i ruvicha ha escriba pópe, ha ha'ekuéra omoĩ vaíta ojukauka hag̃ua, ha ome'ẽta tetãnguéra pópe, ha oñembohorýta hikuái hese, ha ombuepotíta tukumbópe, ondyvúta hese, ha ojukáta. Mbohapy ára rire katu, oikove jevýta. Upérõ oñemboja hendápe Jacobo ha Juan Zebedeo ra'ykuéra, ha he'i chupe, Mbo'ehára, roipota niko rejapo oréve ko rojerurétava ndéve. Ha ha'e oporandu ichupekuéra, Mba'épa peipota ajapo peẽme? He'i ha'ekuéra, Eme'ẽna oréve ku reñemomba'eguasútaha árape toroguapy peteĩ nde akatúape, ha ambue katu nde asúpe. Ha Jesús ombohovái ichupekuéra, Ndapeikuaái upe pejeruréva. Ikatúpa pey'u pe mba'yru che hay'uhágui, térã penengarai pe che chekaraiháicha? He'i hikuái, Ikatu. Ombohovái jevy Jesús ichupekuéra, Katuete niko pey'úta pe mba'yru che hay'uhágui, ha penengaraíta pe karai che chekaraiháicha. Upe peguapy hag̃ua che akatúa ha che asúpe katu ndaijái chéve ame'ẽ, oñeme'ẽ va'erãgui umi oñembosako'ívape hérapekuéra voi. Ha ohendúvo upéva umi diez ambue ipochy hikuái Jacobo ha Juan ndive. Ha Jesús ohenói chupekuéra ha he'i, Peikuaa niko umi tetãygua mburuvicháva oguerekoha ichupekuéra ipoguýpe, ha upéicha avei umi karai poguasu oguereko pu'aka hi'arikuéra. Pende apytépe katu, ndaupéichai va'erãi. Oimeraẽva oñembotuvichaséva pende apytépe, oiko va'erã pene rembiguáiramo. Oimeraẽva peẽkuéra ha'eraẽséva pende apytépe, oiko va'erã opavave rembiguáiramo. Kuimba'e ra'y voi niko ndoúiri hembiguairã rekávo, oiko hag̃ua tembiguáiramonte, ha ome'ẽvo hekove heta rayhupápe.